Tabrat tis snat n Ṛṛasul Bulus i Timuṭi. Nekk Bulus, aqeddac n Ɛisa Lmasiḥ, s lebɣi n Sidi Ṛebbi, ttwaceggɛeɣ ad beccreɣ tudert i ɣ-iweɛɛed Sidi Ṛebbi di Ɛisa Lmasiḥ. A Timuṭi, a mmi ɛzizen, leɛfu, ṛṛeḥma d talwit ad k-d-ttunefkent sɣur Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ akked Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ. Ttḥemmideɣ Sidi Ṛebbi iɣef qeddceɣ s wul yeṣfan, akken qeddcen fell-as lejdud-iw. Deɛɛuɣ fell-ak am yiḍ am wass. Mi ara d-ttmektiɣ imeṭṭawen-ik, ttḥiriɣ melmi ara k-ẓreɣ iwakken ad iliɣ di lferḥ. Ttmektayeɣ-d nneyya-nni i tesɛiḍ di liman, akken i tt-tesɛa setti-k Lwiza akked yemma-k Anisa. Ttḥaqeqeɣ belli ar ass-a mazal-itt deg wul-ik. Daymi bɣiɣ ad k-weṣṣiɣ ad d-tessakiḍ tikci-nni i k-d-yettunefken sɣur Sidi Ṛebbi asmi akken i sserseɣ ifassen-iw fell-ak. Axaṭer mačči d ṛṛuḥ n ukukru i k-d-yefka Sidi Ṛebbi, meɛna d ṛṛuḥ yeččuren d tazmert d leḥmala akked leɛqel. Ihi, ur ttsetḥi ara ad tcehdeḍ ɣef Ssid-nneɣ, ur ttsetḥi ara daɣen yis-i nekk yellan d ameḥbus ɣef ddemma-s. Meɛna, qbel leɛtab yid-i ɣef ddemma n lexbar n lxir. Ttkel ɣef tezmert i ɣ-d-yettak Sidi Ṛebbi. D netta i ɣ-isellken, i ɣ-d-yessawlen ɣer tudert iqedsen. Ayagi mačči ɣef ddemma n lecɣal-nneɣ, meɛna d netta i yebɣan s ṛṛeḥma-ines i ɣ-d-yettunefken s Ɛisa Lmasiḥ uqbel ad d-texleq ddunit. Ṛṛeḥma-agi tban-d tura s tisin n wemsellek-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, i iɣelben lmut, ibeggen-d tafat n tudert ur nettfakka s lexbar n lxir. Ɣef ddemma n lexbar-agi n lxir i d-ttuceggɛeɣ d ṛṛasul iwakken ad beccreɣ, ad slemdeɣ. Daymi i ttneɛtabeɣ tura, meɛna ur ssetḥaɣ ara, axaṭer ẓriɣ anwa swayes umneɣ, yerna ttekleɣ fell-as, yesɛa tazmert ad yeḥrez ayen akken iɣef i yi-iwekkel alamma d ass n tuɣalin-is. Ḥrez imeslayen iqedsen i tlemdeḍ sɣur-i. Ddu yis-sen s liman d leḥmala i nesɛa di Ɛisa Lmasiḥ. Ḥrez mliḥ deg wul-ik ayen akken i tlemdeḍ s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen i izedɣen deg-neɣ. Teẓriḍ belli wid akk yellan yid-i di tmurt n Asya ǧǧan-iyi weḥd-i. Llan gar-asen Figilus d Ḥirmujinus. Ad ibarek Sidi Ṛebbi axxam n yemma-tneɣ Unisifur, axaṭer daymen yettṣebbir-iyi. Ur yessetḥa ara yes-i imi di lḥebs i lliɣ. Lameɛna, akken kan i d-yusa ɣer temdint n Ṛuma, inuda fell-i armi i yi-yufa. Teẓriḍ acḥal i yi-iɛawen asmi lliɣ di temdint n Ifasus. Ad d-yessers Ṛebbi fell-as ṛṛeḥma-s deg wass n tuɣalin n Ɛisa Lmasiḥ. Ihi kečč a mmi, sseǧhed iman-ik s ṛṛeḥma i yellan di Ɛisa Lmasiḥ. Ayen tesliḍ sɣur-i zdat waṭas inigan, sḥefḍ-it i wid yeṭṭfen di liman di Ɛisa Lmasiḥ, iwakken nutni daɣen ad izmiren ad t-slemden i wiyaḍ. Awi amur-ik n leɛtab am uɛsekri n Lmasiḥ. Aɛsekri i yebɣan ad yeɛjeb i lqebṭan-is, ur ilaq ara ad ixemmem ɣef lecɣal n ddunit. Ulac daɣen win ara irebḥen timzizzla ma yella ur yuzzil ara akken i d-yenna lqanun. Afellaḥ i ttneɛtaben, d netta i yezwar lḥal ad iɣellet. Fhem ayen akka i k-d-nniɣ, axaṭer d Sidi Ṛebbi ara k-iɛiwnen ad tfehmeḍ kullec. Mmekti-d Ɛisa Lmasiḥ i d-yeḥyan si gar lmeytin, win akken i d-iffɣen seg uẓar n Sidna Dawed, akken i t-id-yenna lexbar n lxir n Lmasiḥ i ttbeccireɣ. Lexbar-agi iɣef nɛettabeɣ armi ttwarzeɣ s ssnasel am akken d amcum i lliɣ. Meɛna awal n Sidi Ṛebbi ur yettwacekkel ara. Daymi ṣebreɣ i kullec ɣef ddemma n wid yettwaxtaren, iwakken ula d nutni ad sɛun leslak i yellan di Ɛisa Lmasiḥ akked tmanegt n dayem. Atan wayen yuklalen lettkal. Ma nemmut yid-s, ad nidir daɣen yid-s. Ma yella neṭṭef di liman, ad neḥkem yid-s. Ma yella nenker-it, ula d netta a ɣ-yenker. Ma yella nexdeɛ-it, netta ur aɣ-ixeddeɛ ara, axaṭer ur yezmir ara ad yenker ayen i d-yenna. Atah wayen ara sen-d-tesmektiḍ. Nhu-ten zdat Ṛebbi ur d-ttmecqlalen ara ɣef yimeslayen ur nesɛi lmeɛna, yessufuɣen i ubrid wid i sen-ismeḥsisen. Xdem lmeǧhud-ik zdat n Ṛebbi, ad tiliḍ d aqeddac ibedden ɣer ccɣel-is, ur nettsetḥi ara deg wayen i ixeddem, i yettbecciren awal n Sidi Ṛebbi s lḥeqq. Xḍu i yimeslayen ur nesɛi lmeɛna i ixulfen liman, axaṭer wid i ten-itebɛen simmal ttzaden tteffɣen i ubrid n Ṛebbi. Imeslayen-nsen am lehlak itteddun di lǧetta armi yečča-tt merra. Llan gar-asen Ḥimenayus d Filiṭus, i iwexxren ɣef ubrid n tidet. Qqaren belli ḥeggu n lmeytin d ayen yeḍran, s wakka ssufɣen aṭas n yimdanen seg ubrid n liman. Lameɛna, d llsas i yessers Sidi Ṛebbi ara idumen. Ssid-nneɣ yeẓra wid yellan d ayla-s. Yura daɣen, win ara yinin nekk d ayla-s, ilaq ad yexḍu i wayen n diri. Deg uxxam n imerkantiyen, mačči d iqbucen n ddheb neɣ n lfeṭṭa kan i yellan, meɛna llan daɣen wid n usɣar d wid n wakal. Wid n ddheb d lfeṭṭa ttaǧǧan-ten i leqdic n wussan n tmeɣra, ma d wiyaḍ i leqdic n mkul ass. Win ara yessizedgen iman-is yexḍa i lecɣal-agi n diri, ad yili am uqbuc-nni n ddheb neɣ n lfeṭṭa i sseqdacen deg wass n tmeɣra, yewjed ad yenfeɛ i wasmi ara t-yeḥwij umɛellem-is. Xḍu i ccehwat n temẓi i yettɣurrun, kečč akked wid ideɛɛun ɣer Sidi Ṛebbi s wul yeṣfan. Nadit ɣef lḥeqq, liman, leḥmala d talwit. Ur ggar ara iman-ik di lketra n lehdur iferɣen ur nesɛi lmeɛna. Xḍu-k seg-sen. Teẓriḍ belli ttawin-d anagar amennuɣ. Ur s-ilaq ara i uqeddac n Sidi Ṛebbi ad ittnaɣ. Ilaq ad yili d aḥnin ɣer medden, ad isselmad s ṣṣwab, yerna ad yesɛu ṣṣber. Ilaq ad issefham s leɛqel wid i t-ittxalafen. Ahat Sidi Ṛebbi ad ten-d-yerr ɣer ubrid iwakken ad issinen tidet, ad d-ldint wallen-nsen, ad d-snesren iman-nsen si tfextin n cciṭan i ten-yeṭṭfen ad xedmen lebɣi-s. Ilaq ad teẓreḍ belli deg wussan ineggura n ddunit ad ilint teswiɛin iweɛṛen. Imdanen ad ttxemmimen ɣef yiman-nsen kan, ad ṭṭamaɛen deg yedrimen, ad ssemɣuren iman-nsen, ad ttzuxxun, ad reggmen di Ṛebbi, ad ttɛaṣin imawlan-nsen, ad nekkren lxir, ad ttekksen sser ɣef wayen yesɛan lḥerma, ur seɛɛun ṛṛeḥma, ur seɛɛun leḥnana deg wulawen-nsen, ad skiddiben ɣef wiyaḍ, ur zemmren ara ad ḥekmen deg yiman-nsen, ulawen-nsen qquren, d iɛdawen n lxir, d ixeddaɛen, ad ten-isderɣel zzux, ad ḥemmlen lebɣi n tnefsit-nsen wala lebɣi n Sidi Ṛebbi, ad tebɛen abrid n Sidi Ṛebbi s wawal kan, meɛna ad nekren tazmert yellan deg-s. Ihi, xḍu-k i yimdanen am wigi. Kra seg-sen keččmen ɣer kra n yixxamen, ttkellixen tilawin ur nesɛi ara lḥerma i yettawi zzhu n ddunit. Ttqellibent daymen ad fehment, lameɛna leɛmer ttawḍent ɣer tmussni n tidet. Am akken i xulfen Yanes d Yambris Sidna Musa, akken daɣen ara xalfen tidet yemdanen-agi, ad teɛwej lefhama-nsen, ad ffɣen i ubrid n liman. Meɛna ur ttawḍen ɣer wacemma, axaṭer imdanen merra ad ten-ɛeqlen belli ffɣen i ubrid, am akken teḍra d Yanes d Yambris. Ma d kečč, tettebɛeḍ akken ilaq ayen i k-slemdeɣ, tikli-inu, ixemmimen-iw, liman-iw, ṣṣber-iw, leḥmala-inu d ẓẓwara-inu, leqher i ttwaqehreɣ akked leɛtab-iw. Teẓriḍ lemḥayen i iɛeddan fell-i di temdinin n Antyuc, n Ikunyum akked Listra? Anwa leqher iwumi ur ṣbireɣ ara? Meɛna Sidi Ṛebbi isellek-iyi seg-sen merra. Kra n win yebɣan ad iddu di liman n Ɛisa Lmasiḥ ad ittuqehher. Ma d imcumen ixeddaɛen ad ttkemmilen dayem di ccer-nsen, ad ɣurren wiyaḍ, ad rnun iman-nsen. Ma d kečč, ḥrez ayen i tlemdeḍ swayes i tesqenɛeḍ, teẓriḍ anwa i k-t-islemden. Seg wasmi telliḍ d ameẓyan i tessneḍ tira iqedsen, yis-sent ara tesɛuḍ lefhama yettawin ɣer leslak s liman di Ɛisa Lmasiḥ. Yal tira iqedsen sɣur Ṛebbi i d-tekka, yerna twulem i uselmed, i usefhem, i nnehhu akked ttrebga deg ubrid n lḥeqq, iwakken yal aqeddac n Sidi Ṛebbi ad yili d amdan ikemlen, i iwulmen i yal ccɣel yelhan. Ad k-in-ssutreɣ ɣef wudem n Ṛebbi d Ɛisa Lmasiḥ, ara iḥasben wid yeddren d wid yemmuten, ilmend n wass n tuɣalin-is d tgeldit-is. Beccer awal n Sidi Ṛebbi, ama di teswiɛt yelhan, ama di teswiɛt iweɛṛen. Sefhem, lum, nhu, selmed s ṣṣber d leɛqel. Axaṭer ad d-yaweḍ lweqt anda kra n yimdanen ur zemmren ara ad slen i uselmed n tidet, lameɛna ad tebɛen lebɣi n tnefsit-nsen. Ad d-sbedden lecyux ara sen-d-iheddren ayen kan i sen-iɛeǧben. Ad sɛuẓẓgen iman-nsen ɣef tidet, ad rren ddehn-nsen ɣer tmucuha. Ma d kečč, ḥkem deg iman-ik di kullec, ṣber i ccedda d leɛtab, beccer lexbar n lxir, txedmeḍ lwaǧeb-ik n uqeddac n Sidi Ṛebbi akken ilaq. Ma d nekk, yewweḍ-d lweqt i deg ilaq ad sebbleɣ iman-iw. Yewweḍ-d lweqt i deg ara ruḥeɣ. Kfiɣ ccɣel-iw, yerna ṭṭfeɣ di liman ar tura. Nnuɣeɣ imenɣi n tidet armi d taggara. Tura, yettraǧu-yi lḥeqq n lxedma-w ara yi-d-yefk bab n lḥeqq deg wass n lḥisab, yerna mačči i nekk kan, lameɛna i wid merra i t-iḥemmlen yettraǧun ass n tuɣalin-is. Xdem lmeǧhud-ik iwakken ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-taseḍ ɣur-i. Gma-tneɣ Dimas yeǧǧa-yi, yewwi-t zzhu n ddunit, iruḥ ɣer temdint n Tisalunik. Gma-tneɣ Krisis iruḥ ɣer tmurt n Galasya, ma d gma-tneɣ Tit iruḥ ɣer tmurt n Dalmasya. Anagar gma-tneɣ Luqa i yeqqimen yid-i. Awi-d yid-k gma-tneɣ Marqus iwakken ad yi-iɛawen di lxedma-w. Ma d gma-tneɣ Ticik, atan ceggɛeɣ-t ɣer temdint n Ifasus. Mi ara d-taseḍ, awi-d yid-k abernus-nni i ǧǧiɣ deg uxxam n Karbus di temdint n Ṭruwas. Awi-d yid-k daɣen idlisen, abeɛda wid yettwaxedmen s wewlim. Alixandru aḥeddad iḍurr-iyi, ixdem-iyi aṭas n ccer, meɛna ayen yexdem ad t-yaf ɣer Sidi Ṛebbi. Ula d kečč, ḥader iman-ik seg-s, axaṭer yettxaṣam-aɣ daymen deg wayen i nettbeccir. Ass amezwaru deg i d-beddeɣ ɣer ccṛeɛ, ur ufiɣ ula d yiwen ɣer tama-w. Ǧǧan-iyi akk, lameɛna awer ten-iḥaseb Ṛebbi ɣef wayagi. D Sidi Ṛebbi i yi-iɛawnen, i yi-isǧehden iwakken lexbar n lxir ad ittubeccer s lekmal-is i leǧnas nniḍen merra, yerna isellek-iyi-d seg imi n yizmawen. Sidi Ṛebbi mazal ad yi-iḥader ɣef wayen akk n diri, yerna ad iyi-isellek iwakken ad kecmeɣ tagelda-ines yellan deg yigenwan. I netta tamanegt si lǧil ɣer lǧil. Amin. Sellem ɣef Briska d Akilas akked twacult n Unisifur. Gma-tneɣ Irast yeqqim di temdint n Kurintus. Ma d Trufim, ǧǧiɣ-t di temdint n Milat, mazal-it yehlek. Xdem lmeǧhud-ik iwakken ad d-taseḍ uqbel ccetwa. Bulus, Budan, Linus, Kludya d watmaten akk nniḍen ttsellimen-d akk fell-ak. Sidi Ṛebbi ad yili yid-k. Ṛṛeḥma-s ad d-ters fell-awen. Amin.